Gue Bunga. Gue Hima, ayo kita ngomongin Wellstore XOXO episode 4. Lagi dicium, Wak. Untuk mengetahui apakah Pacaran kah? Suka apa enggak? Apakah mereka pacaran di episode ini? Kayaknya iya. Soalnya si Lope-nya ngegas nih, Wak. Lope-nya tuh kayak, ayo Kunwan, Iya, kayak- kita pacaran yuk. Gimana? Demen gak lu? Demen gak? dia ngomong Demen apa gak? dia? Tuh, dia apa tuh realization gitu kayak apa nih? Ya? Kok aku mabuk? Pura-pura kah? Beneran apa gimana? Jangan bego lu. Iya, Jangan bego. gimana pura-pura apa enggak? Pura-pura lah ini. Dia langsung kayak, hah, aku benar suka, aku mabuk. รู้ตัวไหมเนี่ยทำอะไรลงไปอ่ะ Ini, wah, bentar dulu. Apakah ada kebodohan di sini? Ini gimana sih? Bentar dulu. มันเรากลับบ้านก่อนนะ Oke. Ini Love. Itu si Wan. Bangun nih. Nah, bego. Ini. Kenapa? Jawab gua. Maksudnya? Jawab gua, Wan. Kenapa, Wan? กินอะไรลงไปเนี่ย Ya nggak apa-apa. Maksudnya nggak. ก็เหนื่อยใจจะตายเลย Malu lu. Maksudnya Gimana sih maksud lu apa? apa perusahaan perasaan lah? Lah? Gue nggak mau ya ada kebodohan di tengah-tengah kita ya, Wan. Aneh banget lu. Everything happen for a reason. Oke. Serem. Minta blessing. Kita sekali-sekali kasih mau makan gitu kali pagi-pagi bangun. Tapi Yuk, bangun pagi. ngasih apa tapi? Makan. Oh, yang kayak Tapi kan nggak boleh daging kan? Lo nggak buka toko lu. Woi. Ayo lo. Pura-pura lupa lu. Ih, dia pura-pura lupa. Jangan bilang. pura-pura. Jangan sinetron lu. ayo enggak Miwana, ayo tanya aja. แม่น้ำเมื่อคืน Sia. Bagus, ayo. Sia. Meonam. เขากินแล้วไม่เก็บอ่ะน้อง Enggak. เทหมดเลยอ่ะกลับบ้านกันไม่ได้ แมวน้ำเลยต้องไปส่งแล้วก็กะจะมาเก็บตอนเช้ามืดอ่ะ Girl. Where is the bravery, girl? ตื่นเช้าเลยอ๋อคือปกติเวลาเรากินแอลเราเลยตื่นเช้าอ่ะอ๋อเหรอ Ayo. Tau. Oh my god. ไม่ต้องวางเลย Okay, we occurred now. Iya, ร้านขวด ayo jangan. Awkward boleh, bego jangan. ต้องแยกเราหมายถึงว่าวางไว้เลยเดี๋ยวเราทำเองอ๋อนึกว่าบอกให้แมวน้ำไม่ต้องแยกขยะ Oh, Meonamnya masih ini, masih berani nih. Iya. ไม่ต้องแยกขยะเพราะสุดท้ายแล้วคนเก็บขยะก็ไปรวมกันอยู่ดีอ่ะแต่จริงๆแล้วว่ามันไม่ใช่ Pegang tangan nih. Enggak. Enggak. รู้จักพี่คนนึงนะเขาทำงานมา10 ปีแล้วอ่ะแต่ว่ายังไม่ได้บรรจุเลยเงินเดือนก็ได้น้อยเผลอๆได้น้อยกว่าค่าแรงขั้นต่ำอีก Oh, awkwardnya dia bawel. คือ คือ Anaknya udah pergi. บอกรีวิวอะว่าเมื่อคืนไม่ได้เมาจริงๆแล้วเมื่อคืนเราไม่ได้เมาอ่ะ Ya bego. What did you say? ไม่มีอะไร ไม่มีอะไร Ah. Gimana sih? ขอเข้าห้องน้ำหน่อยนะคะ Ayo do something. Do something. พูดอีกรอบเลยวะความกล้าไม่ได้มีบ่อยๆนะ
Kenapa tiba-tiba? Bersinar, Oh, habis mandi. pancak-pancak. Pancak-pancak. Oh. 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 Oh, teringat. Aduh. Ah. จะแพ้เหรอ ร้อนเหรอ ฮะ Hah? อ๋อ ใช่ เมื่อกี้เก็บของอ่ะ มันก็เลยร้อนนิดหน่อยอ่ะอืมหน้าร้อนนึกว่าน่ารัก แล้วสวยยังไง Ya. Ya. So. Udah nggak bisa cool dia. Iya. Udah nggak bisa cool. ใช่ไหม Ketahuan. Ditanya. Ditanya. Lagi. อืมจริงเปล่า ไม่ได้โกหกเหมือนเมื่อคืนใช่ไหม เมื่อคืนรู้นะว่าเมื่อคืนไม่ได้หลับจริง Oh. That's our girl. Oke. ไปแล้วมีประชุมตอนเช้า เดี๋ยว ตอนคืนมาคุยได้ไหม Oke. Good girl. Banget deh gue masih Lope. Iya, aduh. Lope, good job. Our girl. แสบเหมือนกันนะ Nah. รู้ว่าแกล้งหลับเฮ้ยไงต่อวะเฮ้ย Gak apa-apa, maksudnya embrace aja Iya. gitu. Embrace aja. Aduh. Ini lagi berduaan. ข้าวใส่ยังสวยแล้ว Suai มัน เลย ทำให้เขาไม่มีเขาสงสารมากเลยเมื่อคืนได้นอนไปแค่2 ชั่วโมงเอง โอเค แล้วทำไมได้นอนดึกขนาดนั้นวะก็แม่เขาว่าดี ออกไปกงเหล้ากับเจเจจนถึงตี 4กลับบ้านมาอ้วกแตกอ้วกแตนอีกกว่าเขาจัดการทุกอย่างเสร็จก็เกือบเช้าแล้วอ่ะ เนี่ยตาเขาตุ่ยหมดเลย ตุ่ยไหมตุ่ยไหมอืมก็ไม่นะน่ารักเหมือนเดิม Oke. อดทนหน่อยนะพิงกี้ เดี๋ยวอีกแป๊บเดียว Apa ini? จะได้ไม่ต้องเจอสภาพแบบนั้นอีก Oh, produk replacement atau gimana? Hah? Produk replacement. Bukan. Oh, bukan. Apa, Maybelline gak sih itu? Kenapa? Kenapa? จอหรือเปล่า Hah? Jijing. จริง Oh, jahat nih ceritanya Jing nih. Oh, jahat dia. Weh. Profesor juga dia. Hah? Weh, dia jahat nih ceritanya bici-bici gitu nih. Heeh, kayaknya. Gue tahu lagi dia siapa, gue nggak sengaja baca ini Oh, iya? dia di ini peran dia tuh Review. jadi siapa gitu. Oh. Karena gue mau cari siapa nama pemain mereka ini kan. Terus nggak sengaja baca dia jadi siapa anjir lah. Wait. Siapa dia? Siapa dia? Apa dia kayak om di X Morning? Ah, Bibloy. Mantan. Damn. Mantan siapa? มีเวลาให้10 นาที โอเค เข้าเรื่องเลยแล้วกันว่า คือเมื่อคืนฉันจูบกับเอลนาไปแล้ว Oke. Jatuh. Kopi tempat lu jatuh. เปล่าฉันไม่ด่าแกฉันทำกาแฟหกแล้วเป็นไงมาไงไปถึงจุดนั้นได้อะถ้าให้ฉันเล่าก็10 นาทีของแกไม่น่าพออะ Aduh, Bibloy jago banget lagi. จะบอกอะไร แค่เป็นคนมาบอกว่าจูบกัน Oh, dia ke pengadilan ya? Pakai baju itu. ใช่ก็ Itu namanya Jing Jing ini lagi digonjang ganjing nih. Beneran jing-jing. Jinjing gonjang anjing. คำถามเนี้ยแกน่าจะเป็นคนตอบนะ ไม่ใช่ฉัน Kerap. ถ้าฉันตอบได้ฉันจะโทรหาแกทำเพื่อ และที่ตอบไม่ได้เนี่ย เพราะอะไร Denial. Temen lu denial. Lu denial. แค่ Lu denial. Tuh, takut dong. คือมันไม่ได้หรอ Oh, mantannya dia. Jing Jing mantannya. มองอะไรเปล่าไม่นะ What? แกนี่แต่งน่ารักน่ารักถึงแกตัว Jamkabanyo. ตาสุดคำแล้วแกกลัวอะไรก็ฉันก็ไม่รู้ว่าแบบนี้มันเรียกว่าฉาบฉวยไปไหมหรือว่าฉันต้องไต่ตองให้ดีกว่านี้ แต่
Kesel banget gue punya teman kayak dia nih. Dia thinking too much gak sih? โอเค ฉันเข้าใจแกละแกคิดมากไม่ผิด ไม่งี่เง่าเลยเว้ย มันเป็นเรื่องของความรักแล้วมันก็เป็นเรื่องของหัวใจ Iya. ต้องใช้เวลาคิดแล้วก็ไตร่ตรองให้มันดีอะแต่ถ้าจะถามว่าใช่หรือยัง ฉันอยากจะให้แกเปลี่ยนคำถามใหม่ เป็นใช่ใช่ไหม Oi. แล้วคำถามเนี่ย ฉันว่าหัว Girl. Lawyer. ที่ไม่ต้องถามฉันนะ Dia lagi ini closingan เพ tuh. ราะว่าถ้ามันใช่ใจก็จะบอกเองว่าตอนไหนใช่แต่ทำไงนะอะไรเออ Jatuh kopinya. Iya, udah Aduh. teman yang baik, kopinya Ya, jatuh. jatuh. Mau smart. Oh, Mas, Cincayo. coba lihat ya. Cincayo. Coba lihat ya. Coba lihat ya. Mas, oh iya loh. Oh, Mas Mar tuh kayak itu, kayak Family Mart gitu ya? Iya kayaknya ininya banyak ya. Jualannya banyak. อ้าวมาพอดีเลยต้นน้ำ Aduh. Ah. Aduh apa nih? Terus kenapa mereka kayak takut gitu? Kenapa? Kan mereka backstreet, nggak ada yang tahu mereka pacaran. Oh itunya. Kirain gue tuh kayak dia kayak punya reputasi gitu. ที่เจอกับเราค่ะอ๋อเหรอดีเลยงั้นพี่ขอฝากหน่อยนะมาช่วยดูแลอาจารย์มั่นมุก Oh, mereka takut dicurigai pacaran gitu. Oh. แล้วก็อาจารย์มั่นมุกเสีย Kan mereka aja waktu di sini kan di tangga darurat kan. Heeh. Nggak, scoringnya udah mulai ganggu nih. Iya. Kenapa nih? Kriminal kah dia kan Asli. enggak kan? คือพี่ติ๊กบอกอะไรแล้วบ้างอะคะทั้งเรื่องแบ่งเสร็จสอนเรื่องอีเมลเรื่องที่จอดรถอาจารย์มาแล้วค่ะ Apa sih? แต่ว่าถ้ามีอะไรให้ชมช่วยก็บอกได้เลยนะคะ ชมยินดีช่วยทุกอย่างเลยค่ะ Udah masuk baik-baik. เป็นคนเฟรนลี่มากๆแบบนี้อยู่แล้วหรือเปล่า Wih, Oh, Marahin, damn. marahin. marahin. Why is เขาแบบนั้นด้วยอะค่ะเขาก็ถามคุณดีๆนี่ก็จากประสบการณ์ส่วนตัว คนที่เฟรนลี่มากๆตั้งแต่ครั้งแรกที่เจอเนี่ย มักจะทำเพราะหวังผลเสมอ you don't have to tell that in front ไม่ of ใช่อยากผูกมิตรด้วย อีกอย่างคุณได้ยินเรื่องเรากับต้นน้ำที่คุยกันในห้องน้ำแล้วว่าเราเป็นอะไรกัน ในมหาลัยยังไม่มีใครรู้เรื่องนี้แล้วก็ให้ใครรู้ไม่ได้ แค่นั้นละค่ะ ให้ใครรู้ไม่ได้หรอแต่คุณดูไม่ระวังตัวเลยนะ ฉันเป็นคนที่ไม่ระวังตัวเอง ไม่ใช่เขา คุณช่วยทำเป็นไม่รู้ได้ไหมล่ะว่าคุณจะเป็นอะไรกันเนี่ย มันก็ไม่ใช่เรื่องของฉันค่ะ Iya, betul sih benar. แล้วถึงจะมีใครรู้ว่านะ มันก็เป็นปัญหาของพวกคุณ ไม่ใช่ปัญหาของฉันค่ะ Make sense tapi kayak Why so bitchy dong? Iya dia kenapa from the start langsung kayak as antagonis banget gitu. Heeh. Kenapa? Love. Kenapa hijau miskin gini ya? Cakepnya. Emang gitu kan kampus. ขอโทษนะคะ Wah. Wait. Why? Kok dia sama si Lope friendly, sama yang ini enggak? Makanya. Tesis-tesisnya apa tuh? Apa tadi bacanya? Bacanya apa? Ada bahasa Inggrisnya? Ada di bawahnya. Komunikasi strategi, Branding in Thailand. ไม่ marketing. ชอบคนแบบนั้นเลยอ่ะพิงกี้เรื่องของเราพูดไงเนี่ยทำไมถึงสกปรกแบบนี้เนี่ย ดูสิไม่เคลียร์ของเลยฝุ่นก็เยอะพวกแกเป็นอะไรกันปะเนี่ยท่าทางของเธอก็เลยที่เป็นก็ Kenapa mereka ketemu di lift? Dia padahal mau ke situ, dia mau. Iya, iya. Ah. งั้นขอเอาลิงก์ไปเปลี่ยนที่แกฝากฉันซื้อแกเจออาจารย์ใหม่อ่ะอาจารย์ใหม่ คนไหนอ่ะ ก็คนที่ดูมันๆเฟียดๆผมยาวๆ ก็แต่งตัวแบบออลแบล็กอ่ะ อ๋อ เหมือนเพิ่งเจอเมื่อกี้นะในลิฟต์อ่ะก็ดูเป็นมิตรดีนะ Iya, itu kayak kenapa dia? Punya rahasia apa? Apa lagi sih? Iya, bingung deh. Punya rahasia. Hidup jujur aja gitu loh, bisa gak sih? Anjir kata gue. Nah, ini lagi nih yang lagi denial. Lo belum ngaku, satu lagi udah datang saingan lu tuh kan. Gimana nih? Ay. Pusing gue. ตัวไหนมาจีบแกหรือเปล่า
Iyalah kucing, lu jangan halu lu udah denial halu lagi. นี่จะว่ามาเป็นม้ามาสระผมร้านเจ๊ก็ได้นะได้เลยค่ะแล้วเจ๊ต้องเอาอะไรบ้างคะเอาอะไรหวานๆกินแก้อุ่นหน่อยได้ไหมอุ่นมากเลยอันนี้ก็ได้เนี่ยอันนี้นะลิลลี่โอ๊ยเมื่อวานพวกเจ๊นะเขาซัดจนกระดักเลย Eh, นั่งก่อน eh กินไปเท่าไหร่ masih mabuk เจ๊กลับบ้าน masih mabuk mamanya. ตายแล้วว่าตื่นมาจะมาช่วยเก็บกวาดขยะซะหน่อยแต่มาถึงเก็บหมดแล้วอ่ะขอโทษนะไม่เป็นไรค่ะนี่ก็แมวน้ำก็มาช่วยหนูเหมือนกันอะไรเจ๊แมวน้ำไงเจ๊รู้สึกนะว่าเราสองคนน่ะสนิทกัน Nah ini mamanya Oke Beda aja. kali ya kalau kalau anak. anaknya sendiri. เราสองคนชี้ใช้ไงไม่ดื่มชี้ใช้ไงด้วยนะเจ๊ต้องปฏิเสธหรอกนะบอกให้เรื่องแบบนี้นะ Hah? เจ๊ดูเจ๊จะเอาอย่างนี้ Enggak, ใช่ไหม Mam. มาเดี๋ยวว่าเลี้ยงเอง Di sini. Apa? เจ๊แล้ววันว่านะ Dia tahu sign-nya. Dia tuh tapi anak lu enggak. เหนื่อยนี้เลยโอเคเจ๊ไปขยี้ต่อก็ได้เห็นว่าเอลลี่ยกให้อะนะแต่ว่าแต่สงกรานต์เปิดร้านไหมนี่ก็เปิดปกตินะเจ๊เพราะว่าวันก็คงไม่ได้น้ำอะดีละเจ๊จะได้ไม่เหงาจะได้มาซื้อของลูกเจ๊ก็ไม่ว่างอะเดี๋ยวมันจะย้ายอยู่หอแถวมหาลัยแล้วด้วยเนี่ยงานมันเยอะ Ya วิจัยอะไรของมันก็ไม่รู้ tante-tantenya. ต้องไปกลับแล้วสงกรานต์นี้นะเจ๊ว่ามันปล่อยให้เจ๊นั่งแบบเป็นแม่แก่ๆเหงาๆอยู่ร้านคนเดียวแน่เลยโอ้ร้อนมากเลยเจ๊หนูว่าเจ๊ต้องกลับไปพักผ่อนนะยิ่งร้อนอ่ะยิ่งแหงนะก็ถือว่าไม่ใช่ประโยคไล่ก็แล้วกันเจ๊จัดเลยโอ้ยเป็นหัวฉันว่าหัวใจแกน่าจะตอบได้โดยที่ไม่ต้องถามฉันนะ Betul. Ini orang lagi denial gitu. Gue tuh sebel banget nih orang-orang denial kayak ini. Jujur. Nah, ini apa lagi? Enggak, gue bingung kenapa dia ขอนั่งด้วยคนนะคะ Nah, oke, dia judes nih. Jadi lu judes apa enggak sih? Jing. Iya, Jing. ไม่ถูกใช่ไหมคะเราชื่ออาจารย์แมวน้ำ Demen lah. เป็นอาจารย์ที่ภาคเหมือนกัน Hah? Demen เหมือน nah. ว่ากำลังทำตัวเองใช่ไหมคะค่ะเราเองก็หาหัวข้อวิจัยอยู่เหมือนกันค่ะจริงเหรอคะหัวข้ออะไรอะคะเขาไม่นั่งกับแมวน้ำแล้วว่าเราไปนั่งที่อื่นกันดีไหม Duduk aja sama Yuna biar tahu. แต่ว่าเขาก็ดูคุยกับแมวน้ำปกติ Iya. ไม่เห็นเบี่ยงเหมือนตอนเจอเราเมื่อเช้าเลยหรือว่าเมื่อเช้าเราเปิดตัวแรงไปปะไม่รู้อะ Tapi mungkin dia gara-gara PhD-nya doang tadi tuh. Kayaknya cuma nanya kerjaan nggak sih sama si Mionam? เขาขอวันสักที Ada iya. Tapi kenapa dia sebelah masih ini ya? เราซื้อชานมมาฝากทุกคนเลยค่ะนี่ค่ะเราไม่ชอบกินชานมอะ Apa? Tuh kan? Kenapa dia jahat sama Jun sama si Myuning-nya? ชานมเจ้านี้เป็นเจ้าดังของโมเลยนะคะลองชิมดูค่ะ Tuh kan? Kayak who are you? Who are you? Gimana sih maksudnya? Who are you? Who is she? Demen kali sama Lope. เราจะนำกับ Ya bisa aja sih dia sama Lope. Tapi kenapa dia แล้วก็ Harus jahat. jahat sama si Jun sama si Myuni? ต้องอยู่ด้วยกัน Nggak tahu, dia mungkin homofobik. Lah, bagaimana? Katanya mantannya si Uyu. เข้าใจค่ะเข้าใจว่าอะไรเหรอคะก็เข้าใจว่าเพื่อนเนี่ยช่วยเคลียร์ให้เพื่อนเนี่ยค่ะคือเราเนี่ยก็ไม่ได้อะไรกับเรื่องของพวกคุณสองคนหรอกมันเป็นเรื่องส่วนตัวที่เราไม่รู้ว่าเราจะเข้าไปยุ่งทำไมอะค่ะเราเป็นคนแบบนั้นจริงๆแต่ว่าถ้ามีอะไรก็ Atau personalitinya emang begitu dia? Kali. งั้นมาชนแก้วต้อนรับอาจารย์ใหม่กัน Just rude aja. Atau blak-blakan gitu lah. Atau dia nggak sukanya karena mereka closeted gitu justru. Oh, Kayak betul. Ngapain gitu? Atau tapi dia demen sama Lope nih kayaknya. atau dia tahu Lope anaknya. รู้นะว่าไม่ได้หลับจริงอะ Halo, pusing kepala. Aduh. เดี๋ยวตอนคืนมาคุยได้ไหม Oh, ditungguin sama Uyu. ที่ท่านในนั้นถามว่าจูบทำไม
Ya. Ya jawab lah kenapa? Jawab aja, gue demen sama lu loh. Should I shut down the shop and run? Jawab aja, gue demen sama lu. Som. Au. Oh, ภาคอะไรเนี่ยมันน้ำไม่ใช่ขยะนะหิวอ่ะของสดปะกินได้ไหมอ่ะ นี่มันbisa. คนกินไม่ได้หิวอ่ะมันทำอะไรให้กินหน่อยสิ เว้ย นี่มันร้านชามนะไม่หิวข้าวไปร้านพี่ปิ่นสิอ๋อคุณวันจะปล่อยให้แม่น้ำหิวใจอยู่ตรงนี้เลยก็ได้อ่ะ sengaja. Oh, mama. Oh, Mama. ya. Tom yum. Udah soft spot dia. Aduh, gue lapar. Oke, aku bikinin. Uhuy. Ya. Oh, enaknya. Iklan. Yang merek itu kan gua bawa pulang tuh. Enak nggak? Enak. Udang-udangnya tuh berasa banget. Anjir lah, lapar gua jadinya. Kita order nih apa? Yang kayak gitu bisa? Nggak bisa. อร่อยมาก อร่อยที่สุดในชีวิตที่เคยกินมาม่าเลย Yaudah, lebay deh. Bulol, bulol. ไหนของ Ya, dia belum coba Indomie soto. Betul. สวยด้วย Indomie soto. Wih. Oh my god. What do you mean? Aloy ด้วย อร่อยมาก คิดไปถึงไหนเนี่ย เปล่า ก็มีอะไรก็ใส่ไปอ่ะเดี๋ยวเวอร์ไม่เวอร์อร่อยจริงฝีมือคุณวานกินแล้วหายเหนื่อย Oh. เราไม่ทำอะไรให้เหนื่อยขนาดเนี้ยนอกจากที่ทำแนวน้ำเซอร์วิสนะ ก็ยังต้องทำวิจัย ออกข้อสอบเตรียมการเรียนการสอนเนี่ยแค่คิดก็เหนื่อยแล้ว Emang. Ih, Mahjong, Mahjong, แต่ก็ Mahjong. พร้อมคุยกับคุณวานแล้วค่ะ Ah. คุยเรื่องอะไร นี่ก็ดึกแล้วอ่ะ เดี๋ยวคุยวันอื่นไหม วันนี้แหละค่ะ เห็นบ่นว่าเหนื่อย จริงๆ เดี๋ยวกินเสร็จก็กลับก่อนก็ได้ วันนี้มันดึกแล้วอ่ะไม่ Ya, nice. วันนี้ Ayo kita clear thing Iya. up. Ayo ngobrol. Jangan ada yang สงกรานต์คุณวานเปิดร้านไหมคะ ah. Dia kayak memainkan juga dia. แล้วน้ำว่าจะมาซื้อน้ำซื้อขนม เอาไปกินตอนทำงาน จริงๆก็เปิดปกตินะ ว่าแต่มาน้ำแบบสงกรานต์ก็หยุดบ้างไหม หยุดไงอะคุณวานงานเยอะแยะไปหมด ไหนจะต้องตรวจข้อสอบเด็กอีก หาหัวข้อวิจัยอีก แค่คิดก็เหนื่อยแล้วยิ่งไม่ได้เจอหน้าคุณวานอีก Oi. จริงๆ แค่เป็นอาจารย์เรียนก็ไม่ได้น้อยนะ แล้วเธอก็ยังทำนู่นทำนี่ช่วยคนอื่นไปทั่วอีกแต่เปิดนะ ได้เงินน้อยกว่าการเป็นอาจารย์อีก แต่ว่าเวลาเราทำอะไรให้ใครอะแล้วเขาชมเราว่าเก่ง มันรู้สึกดีมากเลยนะคะคุณวานยังชมเรานะว่าเก่งเลย โอเค งั้นถ้าอยากทำอะไรก็ทำเลย แต่แค่คิดว่าต้องทำงานอยู่ในห้องอยู่ในหอ ก็รู้สึกเหี่ยวเฉาแล้วยิ่งไม่ได้เจอหน้าคุณวานอีกอะมันเหนื่อยกว่าเดิมอีกอะงั้น Tarik ulur banget tuh berdua. Ayolah, sebelum lah. ก็เอางานมาทำที่นี่ก็ได้นะจริงป่ะคะคุณวานอนุญาตให้แมวน้ำมากวนใจคุณวานแล้วใช่ไหมคะ เอางานมาทำไม่ใช่ให้มากวนใจ โอเคค่ะแมวน้ำจะมาทุกวันเลย Ah. Habis maaf. Songkran, songkran. มาแล้วจ้า น้ำหวานเย็นชื่นใจอ่ะค่ะ ไหนวันนี้ให้คะแนนเด็กไปกี่คนละ ไม่กี่คนเองอ่ะ สมองมันไม่
apa? เอ้ยเราไม่ฉีดไม่ฉีดไม่ฉีดเดี๋ยวสักวันไปเล่นสงกรานต์ไหมแต่เราไม่อยากเปียกอ่ะตอนนี้เหงื่อเปียกก็จะขึ้นหมดแล้วเนี่ยไปเล่นสงกรานต์กันเถอะ อ๋อโอเคโอเค ketahuan bukan songkran lagi sih kayak extra plain songkran gitu เรากลับกันไหมจะได้ไม่เปียกอ่ะหวานมาขนาดนี้แล้วไปเฮ้ย Agak ini ya, agak stretching nih. ya Kayak gue pengennya mereka ngobrol tadi. tarik ulurnya kepanjangan ke tarik ulurnya ke ya being happy lah kalian semua Lagi nangis nih. Lucu. ya bentar lagi nangis Abis- jangan percaya guys Ini stay at home. Oh, baru tinggal bareng ya sama makanannya mie Oke. oh enggak Kimchi. jjigae Kimchi jjigae. apa sih ini gerakan kameranya nggak jelas tuh Aneh banget. ของปีอะไรอ่ะปีมะโรงมันมีตลกเนอะพี่ติ๊กเขาให้มานานแล้วอ่ะไม่ได้เปิดกินสักทีวันนี้วันดีเปิดกินแล้วกันนะเชียร์ apa nih apa nih Masa satu langsung, bentar maksudnya satu teguk langsung ini. enggak emang ini buat segue-nya aja setting the mood ya Jangan bilang nyokapnya. nyokapnya ใครอ่ะชวนน้ำมาเหรอ Lihat. emaknya Why? โอ้ยแม่จะรู้ว่าง้อห้องผิดเปิดประตูให้แม่หน่อยลูกแป๊บนึง Gimana maksudnya? ทำอะไรอยู่ลูกช้าจังเลยข้างนอกโอ้ยร้อนลูกเอ้ยแหมก็จะเปิดได้ลูกสาวแม่โอ้ยเย็นเจี๊ยบเลยแอร์รองเท้าบอกตรงนี้ป่ะลูกขาดตรงนั้นเลยนะโอ้ยดูดิแม่ซื้อของเต็มไม้เต็มมือเลยลูกชาวกินกัน mama banget lagi กิมจิ๋วแม่จะมาทำไมไม่บอกก่อนนะว่าถ้าแม่บอกไม่เซอร์ไพรส์ Nyokapnya nggak tahu kalau dia tinggal bareng. Enggak, belum tahu. Oh my god. gue kira dia ngomongnya mau tinggal sama roommate Sama temen gitu ya. Iya. เก็บผ้าหมดเรียบร้อยพักผ้าพักผ่อนหรือเปล่าแม่เข้าไม่ได้ทำไมแม่เข้าไม่ได้โอ้โหนี่ฉันก็เก็บห้องแกมาตั้งแต่เด็กๆทำไมเข้าไม่ได้ ตอนนี้เข้าไม่ได้ทำไมเข้าไม่ได้ Ini ความลับอะไร ini ya, mereka tuh kayaknya โอ้โหแหมพอไปอยู่คอนโดนี่อนามัยขึ้นเยอะ karena syutingnya di kondo beneran, jadi nggak punya ini dia, punya apa nggak punya tempat buat ngerekam, buat Naruh kamera. naruh kamera, jadinya di mana-mana. all over banget sih Kameranya all over. ya dia keluar ya beneran keluar ya ampun kesian Ini pacaran. Ih, mau juga mau kayak gitu. ih ฝากแป้งไงครับ เดี๋ยวขอฝากดูด้วยนะ เฮ้ยใครอนุญาตอ่ะ ต้องขออนุญาตด้วยเหรอ นี่มันสงกรานต์นะครับ นี่เขารณรงค์ยกเลิกปะแป้งมาตั้งนานละนี่ไม่รู้เลยเหรอเดี๋ยวเอาเทศกาลเป็นข้ออ้างในการคุกคามคนอื่นเป็นโอ้โห oh jangan percaya ini hanya sementara ya ก็ส่วนมันว่างเราอ่ะพอเลยแม่เล่นแล้ว Yunam, stand up, gue bilang apa? Gampang banget ininya. Ih, nyeker coy. ya ampun dia nyeker Panas kan cuacanya. Wah, In your own house. wah. That's sad.
Ke taman dek, ke taman dek. ง่วงเขาขอโทษนะ Padahal tinggal bilang aja ya. Nginep gitu kan. Iya, ini temen gue lagi soalnya juga gak ada apa-apa, jadi kita main bareng. ไปรอที่บ้านก่อนไหมไม่เป็นไรวงอย่าโกรธเขาเลยนะเขาไม่รู้จริงๆนั่นไม่บอกเขามาก่อนเลยอะไม่โกรธครับเดี๋ยวไว้เจอกัน Aduh, dek. Nggak bisa terus-terus kayak gini. Heeh. Oh damn. Ya udah kenalin dia sebagai teman aja sih nggak sih? Heeh. Roommate. Untuk ขอโทษนะคุณวานเราไม่น่าชวนคุณวานออกไปเล่นน้ำเลยอะ ไม่ต้องขอโทษหรอก เธอไม่ได้ผิด สงกรานต์ก็ไม่ได้ผิด คนที่ผิดก็คือคนพวกนั้น นี่แหละที่เราไม่อยากเล่น เพราะเราไม่สามารถจัดการกับคนพวกนั้นได้ Kenapa? Ada yang kekat ya? จามชนะ Enggak sih, dia itu mungkin banyak yang ingin dia. Oh, ก็ไม่ gitu. มีงั้นต้องกลับไปเปลี่ยนที่หออะ แล้วก็อาบที่นี่แหละ แล้วก็เดี๋ยวเอาเสื้อผ้าของเราไป Ini. Ya, kesenangan. Lu tuh. Ini tuh dia tuh banyak banget modusnya. Si Lope ini banyak banget modusnya nih. Dia tahu hasilnya bakal seperti itu. Iya. Banyak banget modus. Weh. ตัวน่าจะใหญ่เปิดอย่างเงี้ย Oh, dipinjemin baju. Ada-ada aja nih si Lope nih. คอน่าจะลึกไปนะเนี่ยนะเฮ้ยขอโทษ ไม่เป็นไรน้องๆลืมล็อกเองอะแล้วทำไมคุณวานไม่เปลี่ยนชุดอะ อ๋อ คือเราเอาชุดมาให้เธออะ ขอบคุณค่ะ ค่ะ. Aduh itu kamar mandi jelek banget anjir. คุณวานมันเปลี่ยนสีเดี๋ยวก็ไม่สบายหรอก ไม่เป็นไรเราแข็งแรงดี ไหนขอดูหน้าคนแต่งงานหน่อย เราแข็งแรงมากเรานะเปลี่ยนไปเถอะถ้าเปลี่ยนไปเลยเปลี่ยนเถอะเดี๋ยวเราไปก่อนนะ Si Mino nih tahu sebenarnya. Dia cuma mau godain aja nih. Dasar. เดี๋ยวปั่นให้นี่เลยละกันเดี๋ยวเราจะได้ไม่ต้องแบกผ้าไปเก็บกลับบ้าน Kata gua teh Aduh, episode ini. ปั่นให้เฮ้ยน้ำมาจากไหนอะเฮ้ย นี่เจอจุดกลางแล้วสายหันคุณวานปิดน้ำก่อนโอ้ Nah, habis itu nanti dia ini nih basah-basah lagi nih ya nggak sih? ไม่ยาก Songkran berdua kata gua. คุณวานไปซื้อให้เราหน่อยบอกว่าจ่ายน้ำเข้าน้ำออกของเครื่องซักผ้า ไอ้แบบเนี้ยมีร้านอื่นปะ ร้านวัสดุก่อสร้างที่ไหนก็มีนะ อ๋อโอเคงั้นเดี๋ยวเราไปซื้อร้านอื่น เอ้ยทำไมต้องร้านอื่น Kenapa? Iya kenapa? มีอะไรหรือเปล่า จะบอกยังไงดีอะก็เราไม่กล้าไปซื้อร้านจิกลีอะตั้งแต่กลับมาเราไหว้เขายังไม่รับไหว้เลยง่ายไม่บอกเลยมั้ง Yang bapak-bapak itu loh yang bukan yang jualan itu. Ada lagi bapak-bapak satu lagi Yang mana sih? ขอบคุณนะ yang ngeliatin dia tuh gimana gitu. Oh. Aduh deh. Makanannya gimana udah nih dihabisin. kita? พิงกี้เขามาแล้ว อ้าวรองเท้าอ่ะ ก็เขาหาไม่เจออุ้ยเขาขอโทษ Emang cuma satu sepatunya? Cuma satu sepatu lu? Udah habis juga tuh kimchi jjigae. Makan sama emaknya. Maknya rakus juga. ก่อนเขาหน่อยได้ไหม Damn! You still ask for a hug, girl! No! You hug her!
Ya gimana? Ya, maksud menurut lo aja. Coba dipikir dulu menurut lo aja. Tuh kan it's nothing I get it, ini tuh selalu kayak gitu. งั้นเดี๋ยวรีบไปทำให้นะเฮ้ยไม่เป็นไร Gak diomongin gitu loh, kayak iya, ngomong. Ini meledaknya kapan nih? Takut gue. โกรธนะเนี่ย Bohong. เอาเหนื่อยอะ Iya tired sih memang sih. Gak bisa marah tapi capek. ขอโทษนะที่ทำให้องค์ Tahu diri. Oke. ไม่เป็นไรเราเข้าใจ Aduh, stop saying that. Stop saying you understand. You don't. We don't. คราวนี้ช่างดีที่สุดในโลกเลยที่ได้อุ้มเป็นแฟน Aduh, there's just some pressure to her. Oh damn. แม่ก็ไม่เอาหน่อยไม่ต้องไปอะ Oke, อยู่นี่แหละ oke. สวัสดีค่ะสวัสดีค่ะลูกใครอะนี่ต้นน้ Temen. ำเพื่อนรูมเมทหนูเอง Oke. Oke, step. Oh, ya. Oke, kalau โอเคก็แพงแล้วต้นน้ำเขาก็หาห้องอยู่ด้วยก็เลยชวนอยู่ด้วยกัน แต่ว่าที่ไม่ได้บอกแม่เนี่ยเพราะว่าเดี๋ยวแม่ก็จะบ่นว่าไปจ่ายค่าเช่าทำไมให้เขาแพงๆแล้วมันก็จะเสียตังค์ไปฟรีๆแล้วต้นน้ำเขาก็เป็นเพื่อนอาจารย์ที่มหาลัยก็เลยชวนไปรูมเมทกันค่ะค่ะก็ไม่ได้ว่าอะไรซะหน่อยแบบพูดซะยาวเลย ก็อยู่ด้วยกันก็ดูแลกันนะลูกนะฝากไปรู้สาวแม่ด้วยนะ เห็นรู้สาวแม่ไหมอะอยู่ไหน อันนี้ไง นี่ดูอยู่นี่แม่ไปก่อนนะอุ้ยตายโทษลูกโทษฝากลูกแม่ด้วยนะ ไปนะไปนะค่ะนึกว่าแม่จะบ่นซะแล้วต่อไปนี้เขาคงไม่มายุ่งกับเราแล้วแหละ Aduh, unfinished business. Aduh. นี่ไม่มีอะไรที่แมวน้ำสวิตทำไม่ได้ Gila nggak ngobrol dong lo semua. Tahu lu. ไม่รู้ไหมอะว่าซื้อของมาซ่อมให้เรา แมวน้ำไม่ได้บอกอะว่าไม่ต้องเครียดหรอกเจ็ดเขาเป็นคนพูดน้อย Girls, หน้านิ่งๆอยู่แล้ว communication girls. Communication. เขาเป็นคนใจดี เราจำได้ว่าตอนเด็กๆเขาสนิทกับปามากช่วยปาเลี้ยงเรา พาเราไปส่งเรียนกันทุกเช้าเนี่ย เราก็เลยนับถือเขาเหมือนพ่อคนหนึ่งอะแต่พอโตขึ้น เราไปโรงเรียนเองได้ ก็เลยห่างๆกับเด็กดี พอเรียนจบ ก็ย้ายไปอยู่คอนโดใกล้ออฟฟิศ แล้วเราก็แทบไม่ได้กลับบ้านเลย พอป้าตาย เราเจอเขาที่งานศพ เพราะว่าเขาดูไม่อยากคุยด้วยอะ Yang mana sih? ไม่หรอก เราว่าเขาไม่ได้โกรธวานหรอก เอาจริงๆนะ เมื่อกี้เรานั่งลองคิดดูอะเราก็จำไม่ได้ด้วยซ้ำว่าเจ็ดเขายิ้มหรือว่าพูดเยอะๆตอนไหนอะหน้านิ่งกับเป็นซิกเนเจอร์เขาอยู่แล้ว เอางี้ไหมล่ะพรุ่งนี้วันครอบครัว คุณวานก็ไปหาเขา เดี๋ยวไปน้ำช่วย เครื่องซักผ้ายังซ่อมได้ ความสัมพันธ์แน่นอนก็ต้องซ่อมได้ That's. You can fix and broke the relationship. Nice. Masih songkran nih. เด็ Asik. กลีป้าต้องโทรน้ำเต้าหู้มาแล้วจ้า วางไว้เหมือนเดิมนั่นแหละ Yang mana อ sih? อกมาหน่อยสิ มีคนอยากพูดด้วย แม่วันนี้เรา Oh, loh, ยิ้ม Ini cucunya si Akong. Oh iya bener. Century of Love. คุณวานเขาอยากพูดด้วยอะเจ๊ Kenapa? Oh dia sedih. Keinget bapaknya tah?
Atau dia kayak marah gitu, kok lo nggak deket lagi sama bapak lo gitu, gak sering ngunjungin bapak lo gitu, ya nggak sih? Mungkin. Tapi om ini siapa? Kok gue nggak ingat. Ada di awal-awal episode. Oh. วานไม่รู้ว่าไปทำอะไรให้เจ๋งโกรธแต่ตั้งแต่กลับมาเจ๋งไม่พูดกับวานเลย ไม่รับไหว้ Patternnya berulang nih. อยากจะขอเอาพวงมาลัยมาไหว้เจ๋งนะคะ Jalan. ขอโทษ Tuh bunga. และขอขมากับทุกสิ่งทุกอย่างที่วานทำผิดพลาดไป 4 kali patternnya berulang. Oh dia ini sedih nginget bapaknya. Wih, Uy. Ini yang per episode, masalah per episode. tapi maksud per episode gitu mulu. Mom. Hey. Nah, Mam, aduh. Tapi ya dong biar kita tahu tentang Yunam. อยู่ไหนแล้ว เอ่อช่วงนี้หนูยุ่งมากเลยค่ะ คงไม่ได้กลับบ้านนะคะ อ้าวนี่ไม่เอาสาระจัดวิทูลมา จะให้ลูกมาปรึกษาเรื่องหัวข้อวิจัยปริญญาเอกอ่ะ อืม ขอโทษด้วยนะคะ หนูยุ่งมากจริงๆอะเดี๋ยวถ้ามีโอกาส เดี๋ยวหนูเข้าไปคุยกับอาจารย์นะคะ แต่ยังไงลูกก็ห้ามทิ้งการเรียนเป็นอันขาดเลยนะ ยังไงก็ต้องจบปริญญาเอกให้ได้ก่อน 30 เหมือนกับแม่ oi. ค่ะฝากขอโทษอาจารย์ด้วยนะคะ หนูต้องวางแล้ว แค่นี้นะคะสวัสดีค่ะ Ya, dia sangat formal gitu ya mau nyokapnya ya. Mm-mm. เป็นไงบ้างคุณวันได้ขอเขานานแล้วอะเจ๊แกก็ไม่ได้พูดอะไร แต่ก็รับพวงมาลัยไปนะ เราว่าเจ็บเขาก็คงไม่ได้โกรธกันแล้วแหละ แค่กล้าพูดคำว่าขอโทษอะก็เก่งมากๆแล้ว ขอบคุณนะแม่นะ 4 episode gini terus nih, lu mau ngapain sih? ขอบคุณที่ซื้อพวงมาลัยมาให้ด้วย Bikin salah minta maaf, bikin salah minta maaf, bikin salah minta maaf. Tadi yang Jingjing plotnya Jingjing itu tuh. เวลาแมวน้ำเห็นคุณวานยิ้มอะแฮปปี้มากๆเลยนะ เวลาที่เราเจอเรื่องที่ไม่โอเคมา แค่มาเจอคุณวานเราก็รู้สึกหาย Ya ngomongin yang semalam mana nih ngomongin semalam. รู้แหละ แต่อะไรไม่รู้เลยนะ ว่าคุณวานรู้สึกยังไง Exactly. ตั้งแต่คืนนั้นอะ Ya, ayo ngomongin. คืนนั้นคืนไหนเหรอ ก็คืนที่คุณวานจูบเราไง Baik. Mm-mm. Ya, yuk bahas yuk, bahas yuk. เราอยากรู้ว่าวันนั้นคุณวานแค่เมา หรือว่ารู้สึกยังไงกันแน่อะคุณวานตอบเราตรงๆก็ได้นะ Hmm. คืนนั้น Awas tuh bohong. เราไม่ได้เมาอ่ะ แล้วก็เราก็คิดนะว่าเรารู้สึกยังไงกับนั้น Oke. Hmm. เราไม่แน่ใจว่า เพราะเราหวั่นไหวหรือว่า Hah? Hmm. เราชอบวันนั้นจริง Oke, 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 oke. แล้วตอนนี้รู้หรือยังอะ Hmm. น่ารักว่าคุณวานใจอ่อนอยู่นะ Jauh dong, Kak. เราก็ไม่ใช่คนใจแข็งนะ Wow. แต่ว่า Pacaran. ก็ชอบ Official gak? Official, official, official. งั้นเราเป็นแม่กันไง ตอนนี้เราจะไม่เป็นอะไรกันทั้งนั้น Weh. เราไม่ใจแข็งไง ก็เราแค่อยากให้เป็น Oh, dia masih takut nih. Dia apain jing-jing lu? Iya, dia apain sih? เอาอย่างนี้เดี๋ยวเราจะให้ทายแมวน้ำแล้วเต็มร้อยเมื่อไหร่ให้พิจารณาอีกที มีลูกเล่นซะด้วย ก็ปกติเธอเป็นอาจารย์
Wow. Pede. Wow. แมวน้ำจะตั้งใจรักเอ๊ะ ตั้งใจเรียนค่ะให้คะแนนแมวน้ำเยอะๆด้วยนะ Wow, lucu banget ya Allah. Naon. Kok udah selesai? Udah selesai kayak gimana? Maksudnya Singkat banget episode 4. Bentar lupa lagu pusing. Berapa menit? 40. Hah, kayak biasa kok. Tapi kok gede banyak banget doangnya. Ya next. Ada lagi. Alhamdulillah. Louis again. ก็จะทำแบบคราวก่อนนะคะ Siapa Louis? อยู่ที่นี่หรอคะ Kenapa dia cuman gini-gini doang? คุมงานทำร้านน้องหมาเองครับเป็นไรไหมครับ เปล่าค่ะ100 บาทค่ะ Why? นี่ครับ ขอบคุณค่ะ Hah? Mau smart lagi? Why? Dia berarti kenal sama Lope. Heeh. อาหารเที่ยงแล้วค่ะ Head and ขอบคุณนะ apa? ไปไหนอ่ะแป๊บนึงขึ้นมา Why? Sempat. Iya, ini mah คุณนอนไม่ทำอะไรอะคะ เราจะมาดูให้เห็นกับตา ตานี่แหละที่ทำให้พ่อเราตาย Damn. Why? รวยเฮงฉันมีเรื่องใหญ่เรื่องนึงที่แกต้องรู้450,000เลยเหรอพอไอ้น้องหมาตายมากขึ้นนะอย่างนี้เลยบ้านอาจารย์เป็นเจ้าของน้องหมาเหรอคะ See? คือยังไงวะก็น่าจะตั้งแต่มีโอกาสได้บอก แต่ว่าไม่ได้บอก หรือว่าจะไม่มาซะละ แมวน้ำจะตั้งใจมากกว่านี้นะคะเซนเซวา Ui. น้ำตังน้ำเป็นแฟนกันนะ Ah, Oh shit. shit. Jing. What? เสร็จแล้วนี่ Moment of silence. Dang. Stres gue anjir. Stres. Tapi gue stres dengan possibility-nya, bukan stres Iya. sama episode-nya. Ini honest review. Honest review. Boring banget buset episode 4. Editingnya berantakan banget tau. Jujur ya, Editingnya. jujur gue capek dengan pola yang berulang kayak si Wan bikin salah, minta maaf dan dijembatani sama Lope gitu. Itu kayak di episode 2 ya waktu itu ya kita lihat tuh menyentuh banget, tapi maksudnya kalau itu berulang jadi apa lagi nih gitu, kayak dia minta maaf ya kerjaannya, minta maaf ya kerjaannya. Tapi kalau di episode ini tuh bedanya juga kayak gak ada yang bridgingnya gitu loh, tiba-tiba kayak Iya. gue nggak mau kesana karena maksudnya bridgingnya itu nggak ada yang bisa bikin kita ikutin plotnya gitu loh. Kalau yang kedua itu ya kan yang gara-gara dia kan kita tahu ya dia frustasi nih, Iya, baru buka ini nggak ada ini terus dia kok orang-orangnya pada dia nelfon sama temennya didengerin, maksudnya itu kan kayak Ada sebab akibat. ada plotnya gitu loh. Kalau ini tuh kayak episode 4 tuh kayak lebih kayak sneak peek gitu loh, kayak nanti ada plot ini, ada plotnya Jingjing, ada plotnya jadi kayak episode 4 Baru cuman apa ini bridgingan doang, bridgingan. iya bridgingan tapi dalam satu episode yang sama ditumpuk gitu loh. Jadi itu nggak episode 4 tuh kohesif aja, iya nggak kohesif, nggak satu kesatuan gitu loh episode 4 ini.
Ini tuh lebih karena dia episode plantingan, soalnya kan mereka relationshipnya oke, gue suka, dia maksudnya saling tahu mereka saling suka tapi Iya. belum official. Iya. Nah jadi konfliknya itu nggak terlalu yang mereka sengaja untuk jadiin plot ini untuk yang diem dulu sebelum akhirnya official gitu kan. Iya. Jadinya banyak cuman plantingan, bridgingan di sini. Iya. Gitu. Dan itu yang bikin karena nggak berkelanjutan, jadinya itu bikin yang boring gitu. Soalnya kita tuh baru melek tuh waktu Louis ada, dan itu kan juga after credit gitu loh. Kayak sangat weird naruh itu di after credit. Ya berhentinya nanti di yang tadi aja yang after creditnya berhenti gitu, ngerti gak sih? maksud gue adalah justru plot yang bikin menarik itu justru Mau Smart ini gitu kan, dan ini masih disimpan banget. Gue nggak tahu kenapa, gue sangat bingung kenapa kalau Mau Smart itu tuh disimpan banget gitu, padahal ini tuh bisa jadi sesuatu tension di antara Sim Wan sama Sim Yeonam dari awal gitu loh. Sedangkan kita udah ngelihat beberapa episode, 3 episode ini gimana relationship mereka tuh grow dengan si Myeonamnya jadi bridge antara si Wan sama warga-warga di lingkungan itu. Cuma menurut gue tetap bisa dimasukin misteri si Mau Smartnya ini, dan gue nggak tahu kenapa ini disimpan banget sampai nanti episode 5 gitu loh, karena itu tuh bisa jadi potensi misteri yang engaging banget buat jadi jadi sesuatu yang bikin kita on the edge of our seats gitu setiap episode gitu. Tapi ini tuh di episode 4 kayak bener kata Intan tadi, ini tuh beneran cuma bridging planting gitu, dan gue maksudnya Sonkran aja gue ngerasa sangat-sangat ditempatkan gitu loh. Gue nggak mengkritik acting atau chemistry atau segala macem ya gitu, cuma secara cerita di episode ini tuh lebih weak daripada episode sebelumnya, karena gue ngerasa pengulangan, kalau bukan pengulangan itu cuma planting gitu loh. Bahkan karakternya Jing pun gue tuh sangat-sangat gak mengerti gitu. Lu mau bikin dia antagonis, lu mau bikin dia apa, gue nggak tahu nih. Tetap beneran mereka tuh cuma naruh ini tuh sebagai plantingan tanpa ada snippets untuk snippets ke episode selanjutnya gitu loh. Apalagi aduh banyak deh, maksudnya ini kan kayak Jing, terus si Jun sama Myunhee-nya yang tinggal bareng, terus relationship si Wan sama Myunamnya yang kayak aku suka kamu dan segala macem. Dan menurut gue tuh ini stretch mereka udah kelamaan sih gitu, jujur aja. Terlalu keaduk-aduk gitu loh, terlalu gimana ya? Aduh, ini apa namanya? Ketakutan kita ya. Ini kan gue udah bilang episode 3 tuh gue udah bilang awas ya nih kalau plotnya di sini-sini aja, masih di sini-sini aja plotnya nih kata gue. Maksudnya gini loh, lu jangan, kita memang waktu bikin series gue paham banget susah bikin series gitu. Cuma kita kan harus ada progress gitu kan, apalagi relationshipnya si Wan sama Minam tuh memang harus ada progress. Tapi progress itu gue nggak ngerti kenapa itu tuh kayak dari kilometer 1 ke kilometer 1,2 gitu loh, bukan dari kilometer 1 ke kilometer 2. Jadi apa ya, progress mereka tuh cimit-cimit gitu loh. Maksudnya Soalnya soalnya si kan yang holding back ini Wan. iya. Tapi kita nggak mengerti kenapa dia Holding holding back. back. Mereka belum nunjukin itu. Jadi sebenarnya gue paham mungkin penulis atau kreatornya ini pengen buat Wan ini holding back karena dia punya something masa lalu. Yeah. Tapi dia tidak menunjukkan itu ke penonton, dan itu yang membuat kita jadi kayak dragging gitu loh di karakter Myunamnya, di karakter Wan-nya gitu. Iya. Dia cuma lihat kayak splash mukanya si Jing, udah gitu aja gitu. Gitu apa ya, kayak misalnya gue ngerasa kayak ada cara untuk membuat ini, lu mau taruh banyak planting tapi lu tetap harus ada benang merahnya gitu loh. Iya, Benang merahnya Songkran kayak which is nggak penting gitu, kayak ngapain gue nggak tahu ya. Ini ketakutan gue sih dengan konflik neighborhood juga berulang, itu sih gue sebel banget itu. Tapi dengan after creditnya, which is gue gak tahu kenapa harus after credit ya. Itu seenggaknya inilah ada peluang lah, potensial udah mulai ini nih, Udah mulai jadi tuh mouse smartnya. Mouse, kenapa sih namanya mouse? smart. Gue takutnya episode 5 dragging juga nih. Iya, masih banyak aja, masih 6 episode lagi. Maksud gue adalah jangan cimit-cimit gitu loh, lu mau reveal sesuatu ya jangan cimit-cimit gitu. Maksudnya kalau lu mau penonton terus duduk kan kayak menunggu apa segala macam, tapi lo
kasih informasi tuh dikit-dikit yang jadinya bikin dragging karena nggak signifikan, ngerti nggak sih? Harusnya kalau emang jadi tuh gue gak tau ya, episode 4 ini misalnya pengen fokusnya ke siapa, ke tiba-tiba ada jingjingnya gitu. Ya fokusnya tuh jingjingnya, nanti di sela-sela itu ada omongannya Myunam sama Wan ya nggak apa-apa dimasukin. Tapi kalau di sini tuh enggak, kayak jingjingnya 20%, Myunamnya itu 20%, Songkran kalau juga 20%, jadi kayak harusnya nggak dibagi rata, tapi ada benang merah. ada benang merahnya. Nah itunya gimana lah, terserah lah. Nah maksud gue aneh, jadi ini aja kagok aja lah, kok tiba-tiba begini episode 4 gitu. Kan ketakutan gua nonton lagi episode 3, gua bilang yang sama nih kayak gua bilang sekarang nih, jangan sampai jadi berulang karena udah cukup kita ngelihat neighborhood problem juga udah cukup yang kayak gitu aja. Kenapa lo harus satu-satu? Ini lama-lama nih ya si Myunam nih ngetokin satu-satu di pintu orang nih, minta maaf gitu, minta maaf ya kayak nggak perlu gitu loh. Kalau memang arc-nya dia adalah memang harus memperbaiki kesalahan, lo udah tahu di episode 2 gitu loh. Nah terus si bapak-bapak yang di episode 4 ini gue aja dari tadi nanya gitu, siapa dia karena nggak ada plantingnya juga gitu. Tiba-tiba terjadi, tiba-tiba ada, and then si Myunam si Won minta maaf, dijembatin sama Myunam lagi. Seenggaknya kalau kita mau ada progress dan ada ada development karakter, si Won tahu dia punya salah, ya nggak usah ada Myunam, dia datang aja sendiri. Toh waktu itu kan dia juga sudah ada jembatan, udah belajar dan segala macam gitu. Kenapa tetap harus ada Myunamnya? Lagi-lagi ada Myunamnya, dijembatin sama Myunam. Kayak kita nggak lihat progression dari karakternya si Won juga jadinya di sini gitu. Sebel. Tadi ini sih yang gue nggak tahu lagi nama itunya, shampoo siapa Toman I don't know Jun namanya siapa di sini. Maksudnya bagian dia kayak yang tadi keluar nggak pakai itu tuh ini banget sih, Berasa sakitnya, woi. sakitnya berasa banget, kayak aduh Gila tuh. Terus dia juga kayak I understand gitu, it's okay, gue nggak mad. Aduh, gue tuh menunggu dia meledak. Awas ya kalau nggak meledak. Awas sih karakternya Jun nggak meledak itu harus Gua ada. menunggu dia meledak gitu. Gitu. Cuman itu juga agak dragging di bagian kayak kenapa dari awal nggak bilang aja gitu. Iya kenapa nggak bilang aja dia punya roommate gitu ya? Kenapa ya? Harus atau mereka kayak udah atau mungkin kali gitu mungkin mungkin si shampoo-nya tuh kayak dia punya asumsi sendiri bagaimana ibunya akan bereaksi, tapi ternyata kan ibunya biasa aja gitu kan, ya mungkin kayak gitu. Nah itu untuk plot yang itu gue ngerasa problemnya lebih berat daripada Won sama Myunam lagi di sini jadinya gitu. Nah soalnya nggak apa-apa sebenarnya ya gitu, cuma bikin hubungannya Won sama Myunam lebih engaging lah, lebih ada konfliknya gitu. Konfliknya masih di akhir doang kayak gitu. Maksud gue kalau mau bikin Myunam sama Wan-nya kayak kucing-kucingan, tarik-tarikan tuh sebenarnya lucu, cuman kayak mereka tuh nggak bisa fokus di episode 4 ini gitu kan nggak sih? Emang kalau mau itu all in aja, kayak beneran pull and push kayak gitu loh. Tapi di sini tuh kayak ya anyep-anyep dikit gitu. Soalnya kalaupun lu mau fokus ke pull sama pushnya, lu harus tetap ada benang merah gitu, harus ada sesuatu, ada konfliknya gitu. Tapi ini kan kayak continuation dari si Wan pura-pura mabuk dan segala macam yang kayak gitu-gitu, which is ya memang harus continuation. Tapi nggak tahu ya, gue merasa episode ini ada messy aja sih. Ya, editingnya juga messy menurut gue, kayak penempatan ininya juga messy. Gitu. Tapi jangan takut, episode 5 here we go. Episode 5 awas tuh kayak gini lagi ya. Gue pengen lihat mouse-modnya jadi soalnya. Iya, kan itu ya. Kenapa sih dicimit-cimitin? Maksudnya reveal-nya tuh cimit-cimit gitu loh. Kan bikin jadi boring, jadi dragging gitu loh. Yalah. Oke, gitu aja. See you di episode selanjutnya. Bye-bye. Bye-bye.